Prezidente Repúblika deklara tenke reforma lei pensaun vitalísia no regalia sira ba deputadu no membru governu sira. Pensaun vitalísia no subsídiu regalias ba deputadus no membru governu sira sai preokupasaun ba públiku durante ne'e, no públiku kontinua ezije atu altera tanba fó benefísiu de'it ba grupu balu, enkuantu povu kontinua moris iha kiak nia laran, maibé governu no Parlamentu Nasionál la iha seriedade atu altera. Nune'e iha Tersa ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta hatete tenke reforma lei pensaun vitalísia no subsídiu regalias sira, liuliu subsídiu uma no sosa kareta ba deputadu no membru governu sira. Pensaun vitalísia. Ne'e mós kleur tiha ona, partidu sira hotu-hotu hakarak haree oinsá hamate tiha pensaun vitalísia. Maibé, hamate ne'e oinsá. Se kada ba sira ne'ebé mandatu ida de'it, mandatu rua ka, depende. Ne'e, Parlamentu sei estuda didi'ak. Ida be hotu-hotu ezije uma Estadu. Ne'e mós ha'u la konkorda. Entaun, apá, amá sira be ba governu, uluk antes tama governu, ó hela iha ne'ebé? La'ós hela iha Ponte Okos, hela iha ó-nia uma. Entaun kontinua hela iha uma, i depois kareta mós, ó uluk iha tiha ona. Para que ó presiza fali kareta foun ida governu nian? Lalika. Parlamentu bele iha parking, ne'e, parke automóvel. Baibain iha rai-liur iha. Kareta ne'e iha ne'ebá, lima ka 10 ka 20, konforme sira halo planu. Deputadu ida presiza, nia toka de'it telefone ba be parking. Sé mak be toma konta parking ne'e, halo jestaun, hatene ona 5 minutos de'it, nia iha ona be deputadu nia odamatan. Ne'e ha'u haree iha Austrália, iha Amérika, nune'e, bele halo nune'e. Tanba loos duni, deputadu sira, ita hakarak sira bá foho. Tenke iha kareta ne'ebé ho trasaun, ne'e? Ho, maibé ne'e la'ós propriedade individuál. Para kada tinan 5, halo leilaun. Portantu, i buat ne'e tenke halo reforma. Vensimentu, ita tenke haklo'o tiha, be separasaun entre sira be manán ki'ik liu, sira be manán boot liu. Bolu gap, ne'e tenke hamenus. Portantu, ha'u espera ke maun boot Xanana maka nu'udar aman ba nasaun ida-ne'e, líder boot, nia mak lidera prosesu ida atu halo reforma kompletu ne'e. Ramos Horta mós husu ba membru governu no deputadu sira atu kumpre nia misaun hodi serví povu, la'ós buka de'it osan ba moris di'ak nian. Ha'u pesoalmente, ha'u-nia hanoin mak ne'e tenke halo reforma kle'an. Ita ba governu, ita ba nu'udar misaun ida. Ita ba parlamentu, ita ba nu'udar misaun ida. La'ós hanesan empregu ida. Entaun, se ita ba governu, ita ba parlamentu, tanba ita fiar buat ruma atu serví nasaun. Entaun, ó labele hanoin ba osan, ba pagamentu, ba vensimentu. Ó hanoin ba misaun ida ke nobre, ó kumpre. Tanba misaun ne'e tinan 5. Bele tinan 10, se ó partidu manán fila fali. Mas ne'e misaun ida. Entaun, ita tenke haree, serví nu'udar misaun i la'ós nu'udar empregu. Subsídiu regalias ba deputadu sira, kada fulan deputadu ida hetan subsídiu kombustivel ho dolar 350, subsídiu ba saúde kada tinan hetan 8000, subsídiu apoiu servisu polítiku kada tinan hetan dolar 13.000. Aleinde ne'e, deputadu sira mós hetan subsídiu dolar 2500, wainhira família ruma mate. Enkuantu saláriu vensimentu mensál kada deputadu mínimu simu dolar amerikanu 2681, no másimu dolar 4500, konforme kargu kada deputadu nian iha Parlamentu Nasionál. Ekipa kobertura, GMN.